Kuarta ne'e, Institute of Business hamutuk ho Embaixadora Xina iha Timor-Leste ofisialmente entrega prémiu Bolsa Estudu Embaixada Xina tinan 2024 nian ba estudante manán-na'in sira iha salaun IOB Fomento, Dili. Magnífiku Reitór hateten, kada tinan Embaixadór Xina iha Timor-Leste fó apoiu bolsa estudu ba estudante na'in 10 husi IOB, hodi selu sira-nia propinas. Apoiu ida husi bolsa de estudu husi Embaixada Xina, ne'ebé mak tinan-tinan fó ba estudante IOB na'in 10 atu kontinua estudus iha IOB. Ida-ne'e tinan-tinan sira fó, ne'ebé mak ohin ne'e sira fó na'in 10, tinan-tinan sempre fó na'in 10, na'in 10 ba estudante sira. Kobre sira-nia hanesan propinas ne'ebé mak sira eskola iha IOB, nune'e tinan-tinan sira fó, ida-ne'e sei kontinua nafatin ba oin tinan-tinan sira sei fó. Tinan-tinan ne'e sira selu ba tinan ida nian de'it. Ba estudante na'in 10, depois tinan oin fali ba fali estudante na'in 10 selu. Klaru ke sira labele kobre hotu-hotu tanba sira mós iha limitasaun de fundus, entaun sira hahú ida-ne'e, depois sira haree nia progresaun ba tinan oin ne'e hanusá. Ne'ebé fundu ne'e sempre rolling hela, tinan ida-ne'e na'in 10, tinan oin ba fali estudante na'in 10. Tinan ida-ne'e ne'e depois sei sai iha fulan oin fali. Ida-ne'e ne'e sira halo, buat ne'e aplika tiha ona, só ke nia serimónia entrega ne'e foin mak halo agora. Embaixadora Xina iha Timor-Leste hato'o parabéns ba estudante manán-na'in Bolsa Estudu Embaixadór Xina ba tinan 2024 nian. 很高兴再次来到东帝汶商学院出席。 Ha'u haksolok tebes atu mai fali iha IOB hodi tuir serimónia entrega prémiu Bolsa Estudu Embaixadór Xinés 2024 nian, hodi Embaixada Xina iha Timor-Leste nian, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba manán-na'in bolseiru ida-ne'e. Ha'u hakarak hato'o agradese sinseru ba IOB no profesores sira hotu, ba ita-boot sira-nia apoiu kontínua no esforsu dedikadu ba programa ida-ne'e. Iha tinan ikus ne'e, IOB halo papél importante tebes iha promosaun troka kultura entre Xina no Timor-Leste. Ho sufisiénsia forte husi IOB, Sala Confúcio konsege organiza programa treinamentu lian Xina ba dala haat, ho totál sesaun 15. Eskola ne'e mós organiza atividade 18, inklui palestra kona-ba medisina tradisionál Xina no selebrasaun Mid-Autumn Festival. Tanba ne'e, reprezenta sira mós ba Xina atu partisipa iha konferénsia lian Xina World Chinese Language Conference. 派代表赴华参加世界中文大会。 Reprezentante bolseira Dora Epifania hato'o agradese ba Embaixada Xina iha Timor-Leste, ne'ebé mak fó ona bolsa estudu ba estudante IOB sira. Di'ak nu'udar estudante ne'ebé ke hetan bolseiru ida-ne'e, ho sentimentu ne'ebé kontente tebes, tanba bele hetan, ami hetan bolseiru ida-ne'e, bele husi Embaixada Xina nian, selu ami ninia propinas eskola nian ba iha semestre primeiru, ba iha semestre A nian. Ba iha ne'e fó, ami mós fó, nu'udar estudante ida, ami fó ami-nia agradesimentu ba China Embassy, tanba bele provide ona scholarship ida-ne'e ba ami estudante sira. Sin, foin lalais, ami atu hetan bolseiru ida-ne'e, ami iha teste kona-ba inglés ho mandarin nian. Konsege ami na'in 10 de'it mak liu iha ne'ebá, ami apply 20 resin, ami na'in 10 de'it mak hetan oportunidade ida-ne'e, ne'ebé sente kontente tebes. Enkuantu totál estudante ne'ebé mak hetan bolsa estudu ne'e hamutuk na'in 10, ne'ebé kompostu husi mane rua, feto na'in ualu. Aleinde ne'e, iha fulan Setembru tinan ne'e, dosente na'in lima husi IOB mós sei bá hala'o estudu iha área ospitalidade no turizmu nian iha Politéknika Universidade Guangxi, Xina, durante fulan haat.